man big man takku no ko dikki Ulam ko dikki give me your access your access anga bay woro ko big man your access this man takku no ko dikki wo luku sa bay bale commentaire mu sawu Apoku, ulam access the body access the club apo iyana tayam takki elise abnu en tranga ma big man yere Apoku, ulam access the body access the club apo asambe sa chesi unu no ono dara mu no one participate one politics party unu na kado tu en chapadoro il faut ça Alright, big man, go ahead. You can see, ulam ko dikki Don't know what it is. Then I say, I just sang over. Say the black man go down. Say the black man. Say the I'm saying I'm sorry. I'm saying I'm Panisi. I'm Stacy. And I'm saying I'm the mother. On that song, the mother I'll take one of the biggest of them for them living. It's so crazy black man that today. Me not get crazy. You know they crazy. You they crazy, but you know sabi. Son of family now say. You what? Huh? You what? Okay, now black man in a pay. Now you say. You slap when you have the pay. Slap you have the pay. Yongu dame show kaleta ko fa father no fa kali mi father of home yato amawa ko yongu amawani kana amawani yongu Tentaki de een man zei ons doen, lezen bakken. Ik vind het als iedereen komt te verfijn. We hebben nog zo'n korte dag. En we willen, we kunnen streven aan de piri hebben. We hebben nog zo'n krabu. De boeken voor de barbapuru. In een krabi barbapuru. Want de commander heeft gado. Ring het op. De gado. If je krabu barbapuru, je broko awet. Ya libibu ya libitaku. Na precies zo de safutu. If je libibu, je libitaku. En lezen give it Deuteronomy 22 when the spouse say e ama akone se fe meke sane taki. Lezen A boeken voor Deuteronomy 22 vers 5. Want oma, dan moet je weer close. Is de man zo wat close. Mister, if we start this is Malaysia. Mister, oh, tarawa wakawe, oh yeah, lezen baka gide sap mi dabe. Want oma, dan moet je weer close. Is de man zo wat close. Sawa kozi, sawa marweli. De woman, ja kom, maar de actie was vrouw. Zij vrouw wel, de gewa manenge. Direct daar sabi buku. Amo we zijn wel buku ya libitaku. Wanda je boko kado wet. Inge mataki ya libiki na ya libuku. Yato, wangado no meka buku ki umasama. Bring it out. Let's start feste. Sama ito pura feste. Aburuku na di manengira no ki flow. Amo mesa wer buruku ideka against kado wer. Lezen baka. Deuteronomy 5. Want oma, dan moet je weer close. Is de man zo wat close. En wat man, dan zou weer close. Is de voor oma. Ishi, one man, one that take a one that the vrouw show man a ya po de bali. Ano that the man she the vrouw na de buku. Ano ay mo lo chiki de understand. When by na taku. Una limbuto when be na taku ina dungu. Yato, give me sani in Timotheus 2 verse 9. One son, they the summer when the buku tu. They don't go buy a buku na mos. Pawan. Taki alasani masi direct. And go here sa Bible talk about that. Bring it out. A boek voor 1 Timotheus 2 vers 9. Zo straf je de bomma. Moet je weer in close. Dit is de sorry dat ski. Dan is het fassi. En voor twee dat straffen. Dan voor twee weer. En voor weer in goud. En voor de barrel. En voor die in close. Eva era bruja. Qual coisa é Eva? Suma na mãe essa é chia. Ah? Ok, suma na mãe. Ah? Suma na mãe. Mas sama na mãe. Des amaisi na kado amada na kado pa. Vai confusão. Des yeba kerki. Ya di Bible. Wole siki fanye isa sesi doroi.
Isa failli ça c'est si d'oreille. Hein? Ça m'a demandé les takaïs, ça m'a demandé aux femmes. Amaya, quand le coffre data Bible est open bar. Beaucoup open bar in first aid. Il s'appelle ça open bar. Il doit y open bar. Il faut starter. Il y a open bar. Bruja, hier, das open bar na tu me quoi sans cri. Qui des ma first time. Dus nee na beaucoup open bar in first aid. Dat sorry cri voor Jezus Christus. A sorry cri voor Jezus Christus. Dat wat dat a Bible is sorry voor Jezus is si dole. Je voet tamim bruja. A Bible is sorry voor Jezus is si dole. Opuna maya, opuna foto ana. Is er voor tijd. Lees dat sorry cri voor Jezus Christus. Dus ik kan een beetje hebben voor sorry heb die daar. Dat sorry die ze moest passen SS. En dan is hem engel go, hij heeft die daar Johannes gezorgd. Is dat Johannes met de wat de disciples? Nee, nou, dus Johannes stap van Jezus is in de rug. Ook wat vers 10. Openbaar in vers 10. Wie werd dit dan in dat jeje? Dat je dat deed voor Basra. En dat nou Johannes is dat jere. En dat die bakka, wie ben jere wat beetje stemlijk, je wat trompet in taki. Ama jere was tene bakka. Lees je? Wie de alpha, dan gaat de omega. Alpha dan gaat de omega. Lees je? Dat first one, dan gaat de last one. Het zou je zien. Schrijf je dat in die boek. Broertje jere sataki. Zou je de zien samen doen? Schrijf je in die boek. De was maar kiwa bifi. Jawa bifi koki. Zijn dan. Broertje, ik kan het nou. Dan is dat. E was maar kiwa bifi. Zijn dan a bifi. Bruja, now you can follow me, Send down and beef if you want some beef. Listen, I'm a brother, I can go to Napja. We learn the brother food, we learn the Bruja food, you them Kosap Sumana Christus. Hey, look at that. So two of them are Jademaleru Takna Christus. So two of them are Jademaleru Takna Christus. Ye den kete bigi one. Am I see? Okay. The Bible osoru. Wasataki scrive in one book. The stories magi wa bibi. Send down a bibi. In Galatians Lazy verse 3. Openbaar in vers 3. Blessing voor dat zomaar is de lees. Ishi, our blessing te lazy. Is upside down taki amaya Christus. Omdat we ne lazy. That's right. Une lazy for bless or coffee fusta sumayu. Our blessing take off fusta taki our Israelite. Yes, stop nya the Romans agonta puleluta kumnya. Daarom our blessing. If we stand, go back vers 13. Openbaar in vers 13. Heb hede, daar hebben we weer de wetile kikatoen. Amataki amaluku Christus ede angewi. Ema ye architect. Amataki ede wetile kikatoen. So to sleep sama gonta puya abi strukturu eke katu. Katu. Amaya katu we adi. So to have the abi katu we. Ay to burucha. Sa we learn de chibrada fu amaja suma na Christus. Suma de maleru tak na Christus. Amaja overman. Okay, ma suma you denk na Christus. Suma Christus esino. Say de takama. Ibe yere. Okay. Di yere da same do know. Info color de brucha fuja. Des akrusu wiri anamanja beto na mati. Yato. Okay, da koko na mafutu perfect. Vers 15. En heb futu. En dan heb je die kopro. Dus je bent brood. Dan je doet over. Zo'n kleur kopro abi. Biggie one. Zo'n kleur kopro abi. I big man that be so kleur kopro abi. Ah? Ina sap so kleur kopro abi. Why? Say you exactly. Ye leer dep ci wan jatu. Na unu mus leer dem ati de na de. Masana sani. Who make them I rule over unu? Huh? Yato. Unu ne leer dem anek. Dalami si no unu ne dem I taiswa sa tuk duars. Ade futu, ade ede, ade anu.
il faut stato on dat une teku posisi son couleur kopro abi brain des awap chiwa ote gi bigi watak e kopro na brain noto bruchan iere son couleur kopro abi ok yo luku brain crestas bede luku ja leise op new On peut parler et faire 15 en heb futu met de lekker voor die kopro dus die hebben pro dat je over fini kopro lek de brome wa onfu te brome so couleur ay ko Pardon. ah so couleur te brome ay ko plaka isto no ite ka bebe jay brome so couleur ay ko plaka to de so couleur na creste plaka isabe ftide dus ef dama legi anga disi dai si lek dama no legi anga moro sani dama legi anga trasantu kwano no def mi aksibigi wan so folok na yu so nasi na yu wa inkronta aktin nasi so nasi na yu pa de kara folok su Volkans abei suma na yu volkans abei suma na yu Big man taku no body kidi. Unom go diki. Give me your act first act. Bring it on. Your act first act. Anga Bible yo rongo big man. Your act first act. Big man taku no go diki. Wo luku sa Bible commentaire ku sa wo. Lazy. Apuku voor jou afvers af. We brengen you actie voor de kroon af. Iere sa your taki en lazy opnieuw en tranga met big man here. Apuku voor jou afvers af. We brengen you actie voor de kroon af. Actie voor den grand afo. Lazy. En make yourself klaar voor onderzoeken. Dat af. Jij bent onderzoeken. Wasan bet sa chesi. Unu no onderzoek. Daarom moet je naar no one party say. One politic party. Unu na kado otu e chakwadoro. Ifo stand. Alright, big man, go ahead. You take it, who don't go to kill it. Don't go to kill it. Then I say, I'm sorry, I'm sorry, say the black man, go there. Say the black man, say the I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry, I'm police. I'm sorry, I'm Stacy. And I'm sorry, I'm the mother. On that song, the mother, I'll take one of the biggest man, they put some for them living. No one follows and one for biggest man, living. That up today, a black man, you're a book of the pillar. On that one, one for the living. I'm going to have some money after. There are you upon a yes, right. Your after. This them are dead back. They will lay on that air for saying in the boom. Okay? Daar Alexander taki politieke koto. Politiek nie Europa ki black man. On a kununa de toile stam of Israel. Dictatori. Okay, dat is wel voor die buurt. Dat is maar de moutje. Kapalani, Laupoda. Dat wordt dat je maar de teriu. If maar kiezen naar zomer. Dat wordt dat je maar de teriu next. De man is het next keer om dat verder maar. De mama was aan het akela fai kiezen mee. En respect dat je daarmee. Ja dan. Dus de man komt kiezen naar de aarde. Fai op hier is er, fai op hier is er. Dat wordt dat je maar de teriu poesan ook toe. Je begrijpt? Je maar de teriu. Lees het. Abuku voor jou afvers af. We brengen you. Sama kweki kopiki. Okay. De ma kweki blaka ma kopiki. Ma iso kwisi blaka ma de tidede. Mina de kwisi. You know de kwisi. You de kwisi ma you know sabi. Family no sabi. Sana family na sabi. You what? Huh? You what? Okay, now blaka ma ne dape. Now you say. Ya slafone you up dape. Slafu master ne dape. Now you slafone big man. Leise bakaki. Loop afvers af. We brengen you actie voor de kroon af. En make yourself klaar voor onderzoeken. De grand afo na Abraham, Isaac na Jacob. Maar de soort man is, daarmee go suku grand afo na de bonu kampu. Hij go accessa wie taki. Je begrijpt? Hij go accessa wie taki. Maar uno gisa bij de taki. Give sagado met die ablakama. Give de itere acte toe. Kom sorry. Mira anak gado. No, you never bring gado. Gado. Ala to is a Bible. E bom para mama If you bring gado, sawodu. Yes, one big man man respect. Dat wordt dat man was op de bietjes van mensen. Abraham back respect. Jacob back respect. Je begrijpt? Lazy. Zie je dat? No, de itere acte toe.
Abukuf 28 vers 1. Mas si wabla kamay lui, dama direct pa. Maar tegen bijvoorbeeld nou wamasa op een beetje de Kersten en Fernandes. Dat je maar een foto voor de eerste man sabi op Kersten. Je maar een foto voor de eerste man sabi op Fernandes. Je begrijpt? Want dat je maar zat aan naar de man is. Tot dat vast die uno, hoe je die zo vrij uno kidde. Maar plakka man, no was dat van afgeven. Je begrijpt? Want dat bijna, daar mijn derde afgeven naar de was aan de lip next kamer. Was dat de afgevoelig doen aan Bijbel Sagadokiu. Je begrijpt? Maar omdat tu no sabi, je wakako, die maar Sagado takabra Israël, Jesaja 1 vers 3. Kom sorry Sagado takabra plakama. Daarom is hij bekende reageer zo. Daarom is hij reageer zo, omdat amano sap sumana e. Je amano was slachtoffer van systeem. Lees hij. Abukuf Jesaja 1 vers 3. Dat kou sabi je Basra. Kou. Ja, maar dat je nou een don kou. Nou, maar big up je van Makosi. Amakosi. Dus kan je het nou een kou. Dat kou sabi je Basra. En dat buriki sabi dat kooi voor je Basra. Buriki schreef. Ja, maar dat camera buriki nou een don buriki. Dat kost Makosi toch? Dan nou kan je het toe don base. Een kou, dan een buriki. Dat artist gaat dat lees. Maar Israël no sabi. Maar Suma no sabi. Maar Israël no sabi. One spot, one follow que ça no sabi. Suma na e. Maar buriki sab tak e. Te mit banyak grasi. O ka goda pego gosribi. A kou sab tak te mit banyak grasi. Na da pena miskal. Maar matak Israël no sabi. Dat wordt tak one follow que ça no sabi. Dem actie dat zo'n kondre des pitis van die foto. Zo'n kondre des foto. Want de meer sa yon stani. Ama sa tak India. De maksa Stacy. Ama tak China. A Japanese, Indonesië en een familienaam zijn mijn chat, dan van kondre dat ook toe. Maar mina gaan jullie een familienaam voor dat ook moto. En dan is dat ook moto ook toe. Je begrijpt? Dat hoort dat tekst jaren abra uno uit takken. Lees het wel eens. Dat kou sabi je Basra. En dat buriki sabi dat kooi voor je Basra. Maar Israël no sabi. The people no praxeri. Hier is dat takkie, mi people, mi volk niet praxeri. Gado takka volk niet praxeri, de wakako hoe zombie. De ne tak suma na uno. Why karu sere plakama nengre. Daarom mama no wasap next so dat amai dekte ina wan nengre. Maar je zegt hey mina de 12 stam Israël is dat nie story de ina bukuja. Want die ukona de male robara Columbus. Columbus ko kan hey. Columbus ontdek Amerika. Maar pa je ontdek pe India etangba. Ana Europa toch. Dus no sa uno edu. De ru volk pakasuma de volgens aan Bijbel. Want dat evuno sap suma na uno masa pewebo. Daarom we lomba ka politiek. Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models. Nation is unity. Nation is you. And finally, my brethren, be strong in the Lord. His word